كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. 128-нчи гьадис. Аби Гьурайрат, Аллагь рази болгъур, кёп гьадислени бизге етишдирген. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة. Ким намаз жувунса, арив кепде, мекенли, ярты-юрту жувунмай, сюннет къайдада бар чы, уьчер керен, бар сюннетлерин, дуаларын охуп, жума гюн чю дагъы, сыйлы гюн. Жумагъа барагъанда айрыча бек арив жувунма тарыкъсан. Даже киринсенг, о дагъы да артыкъ тюгюлмю? Яхшы кюйде жувунса деген. ثم أتى الجمعة, сонг жумагъа барып, فاستمع وأنصت, жумада тынгласа, وأنصت, ва иннемей турса. غفر له ما بينه وبين الجمعة, Аллагьу акбар, وزيادة ثلاثة أيام деген. Шондан гечилер шо адамдан шо эки де жуманы арасындагъы гюнагьлары деген. Дагъы да Аллагьу Таала дополнительный уьч гюн бар чы этежек гюнагьлары да. Шолар да гечилер дей, Аллагьу акбар, жумагъа барып, ярым сагьат иннемей, писип турсанг, тынглап имам айтагъан затгъа да, къайда барагъан затдыр. Сав жума этген затынг ярым сагьатгъа Аллагьу Таала тап-таза этип йибере. Неге этеди? ومن مس الحصى فقد لغا. Ким деп айта? А ким жумада гьатта увакъ ташлар булан ойнаса, энни алдын межитлер топуракъдан болгъан дагъы, яда биревлер бола, хали булан ойнап тура. Шо адам бир затгъа ойнай буса, шо агьамиятын тас эте. Яда насигьатгъа тынглайгъанда телефону булан ойнай, яда къурдашы булан хабарлай. Гьатта шо увакъ ташлар булан ойнаса да, لغا, шо бош сёзню, тарыкъсыз сёзню сёйлеген адам дей. Олай болса, шо зувапны алмай къоя. Шо гюнагьларындан кафарат болмакълыкъ болмай къала. Биревлер бола хали булан ойнап турагъанлар. Шо да бир башгъалыкъ тюгюл. Увакъ ташлар булан ойнагъанда йимик. Гьали ёкъ ташлар. Алдынгъы межитлерде увакъ ташлар, топуракъда жума къыла болгъан дагъы олар. Шолай пайхаммаргъа болмагъан ниъматлар бизге гьали болуп тура, эркинликлер. Асгьабалагъа болмагъан. Ай, шолай бир лишний зат этсе, шо жуманы зувабын тюшюрген адамдыр дей. Шу гьадис англатды, жума гюн, жума деген зат бек сыйлы зат. Жамаатлардан къала къалса да адам, жумадан къалмагъа ярамай. Гьар гьакъыл-балигъ болгъан адам, сапарда тюгюл, уьйде турагъан адам, оьзден адам, жума жамаат булан тюгюл эсе болма да болмай. 10 керен неге 10 гюнню, уьч гюн дагъы да артыкъ деп айтды? Неге тюгюл эсе, гьар этилген яхшылыкъны Есибиз Аллагьу Таала 10 керенге артдырадыр. О кафарат эте деди чи, шо 10 гюнню ичинде болгъан затны. Бир жумада, уьч гюнде. Гюнагьланы, гюнагьланы дегени гиччи гюнагьлар. Гиччи гюнагьлар Аллагь биле къайсы экен. Бола чы адам, бола аз-маз гюнагьлар, оьзю де билмеген гюнагьлар болуп бола. Амма уллу гюнагьлар, биревге сёз этип къойдунг биревню арасында, зина этип къойду бирев, яда не билейим, уллу гюнагьлар кёп бар, къайсы бирин айтайыкъ. Олагъа буса айрыча тавба тарыкъ. Жуманы основной къасты, муну англата тура бизге. Намаз къылып гетмек буса, айтмас эди. Янгыз намаз къылып къоймакъ тюгюл, намаз булай да къылабыз жамаатларда, жумаларда, межитлерде. Онда основной цель насигьатдан адамлар пайдаланмакъ. О саялы инсанлар о агьамият бергенге гёре, имам не деп айта, имам, жуманы къадиси, болгъан чакъы арив насигьат этме къарасын, арив темалар сайласын, адамланы юреклерине асар этеген, халкъны яшавун яхшылыкъгъа айландырагъан деп айта. Раз Пайхаммар алайгьиссалам буюра буса, бек агьамият беригиз деп, значит, сен онча адамны агьамиятын бакъдырагъан адам агьамиятлы кюйде сёйле дей. Ай, адамланы яшавуна бар затгъа гёре, юрюлеген затгъа гёре. Айтып бир гьадисинде яшавгъа гёре сравнить этмей бусанг, не маънасы бар? Гьали къара, биз айтдыкъ, ким увакъ ташлар булан ойнаса, шо да жуманы зувабын тайдыргъан деди. А увакъ ташлар ёкъ чу гьали. А сен айтма тарыкъсан, ким гьали телефон булан ойнаса, ким гьали халилер булан ойнаса, ким халини бурчакълары булан, зат дюр, олар булан ойнаса, адамлагъа сен ону англатмасанг, шо ерин ойлашмай къоя адамлар. Тюртюп, тийдирип айтмасанг шону. Ва адамланы яшавда юрюлеген затгъа гёре айтма тарыкъ шо. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.